Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Baik, terima kasih semuanya. Kalian kerja sangat-sangat biasa di luar. Luar biasa kali, Pak. Oh iya, maaf. Soalnya saya ke aril-arilan. Kalian sangat-sangat luar biasa. Saya sangat menghargai kerja keras kalian. Ini biar gue demen nih, bos yang menghargai kerja keras anak buahnya. Kagak kayak di tempat lain. Anak buah udah diinjek-injek, dimusuhin, dimanfaatin doang lagi tenaganya. Maaf, saya bukan tipe-tipe bos yang seperti itu. Jadi kalian sangat-sangat beruntung bekerja di sini. Karena ini tanggal 1, maka saya akan transfer gaji-gaji kalian. Dan setiap kali gajian, kalian akan saya kasih libur untuk menikmati gaji kalian. Berarti kita boleh pulang ini, bos? Ya, hari ini libur kerja. Karena hari ini hari gajian. Emang bos doang dah paling pengertian. Ya udah bos, kalau gitu kita balik dulu, bos. Ya sudah, besok jangan lupa kerja seperti biasa ya. Siap, bosku. Akhirnya ngerasain gaji pertama juga kita, Ing. Gak nyangka ya kalau gua bisa kerja juga. Tapi gajian pertama ada senengnya, ada sedihnya, Uk. Senengnya ngapa, Ing? Senengnya kita dapat duit, Uk. Kalau sedihnya apaan? Kalau sedihnya, Uk, sedih, Uk. Utang kita berserakan di mana-mana. Rasanya kerja capek doang, tapi gajian buat bayar utang semua. Paling sisanya cepet doang. Yang penting judulnya gajian, Ing. Udah yuk kita bayar utang-utang kita dulu, biar nama kita bersih dari utang. Nah, besok kita utang lagi dia. Wah, kakak. Iya juga ya, agak kepikiran gue. Kalau masalah gali lubang tutup lubang mah, Ing, gue udah ahlinya. Yaudah yuk kita bayar utang. Oh, Pak Parni. Ngapa lo manggil-manggil gue aja? Kangen lo ya? Emang boleh sekangen itu? Lu mah bukan ngangenin, Po, tapi menjijikan. Wah, kakak. Sembarangan lo, Kauk. Bukan jadi selangkangan gue lo, buat tau rasa lo. Ampun dah, ampun. Lo mau ngapain kesini? Mau ngutang lagi lo? Utang lo aja udah pada numpuk no, kayak pakaian seminggu nggak dicuci-cuci. Sembarangan lo, Po. Kita mau bayar utang, Po. Kita kan habis gajian, Po. Wih, hebat lo bisa gajian. Nah, gitu dong. Utang itu harus dibayar. Jangan macam-macam dengan hutang. Soalnya banyak yang mati kelilit hutang. Ular kali yang lilit. Udah, utang gue berapa, Po, sama kau? Utang lu 500.000. Kalau kau cuma 100.000. Lah, kok bayangan gue sama kau, Po? Kan kalau kau ngambil rokok, katanya lu yang bayar, Ing. Shit dah, jual nama gue lu, Uk. Wah, kakak. Sorry menyori, Ing. Namanya juga hilap. Itu mah bukan hilap lu, tapi keenakan. Udah, gini aja, Po. Bagi rata aja dah utangnya. Yaudah kalau gitu, utang lu 300 orang. Ya udah nih, gue bayar cash. Nih, Po. Nah, gini dong. Kalau begini kan bisa muter lagi warung gua. Ya udah, Po. Rokok mil 2 bungkus ya, Po. Nih, mana duitnya? Utang dulu, Po. Kan tadi udah gue lunasin utang gua. Buset. Lah, gimana ceritanya sih ini? Habis bayar, udah utang lagi aja. Itu namanya perputaran duit, Po. Habis nutup, gali lagi. Yaudah, ayo kita ke rumah doer. Come on, kawanku. Lah, buset dah, bener-bener dah, Toing. Sama aja lu kagak bayar utang. Dasar cucunya abu gosok, akalnya ada aja. Lai, semalam Hongkong war angka berapa, Lai? 4782, Den. Buset dah, yang bener, Lai. Lah, bener, Den. Emang apa? Dah, kemarin gua ngimpi, Lai. Ada kaki rambutnya kuning ngasih angka ke gua. Angkanya 4782. Ngapa nggak bilang-bilang lu? Golden. Kalau lu bilang mah udah gua pasangin kemarin. Kan gua kagak inget sama lu, Lai. Lagian kan lu kagak punya duit buat masang. Heh, Golden, kalau lu ngasih tahu gua mah, ntar gade dulu ayam gua buat masang Hongkong. Iya juga ya, kagak pikiran gua, Lai. Makanya berguna dikit, Den, jadi manusia. Emang lu berguna banget apa? Gue emang kagak berguna, tapi gue nggak blow on kayak lu. Lah, Ing, mau kemana lu? Buru-buru banget, kayak maling dikejar-kejar masa lu. Gue mau ke rumah doer, Mang. Ngapain lu? Paling juga minjem duit lo. Pura-pura lemah tak berdaya dah, biar dikasih minjem sama doer. Udah gua tebak itu mah. Pura-pura buat beli nasi dah, padahal mah buat depo. Emang gua serendah itu di mata lu? Biasa, Ing, orang kalau kagak punya duit suka menghina orang buat menghibur diri dia, biar dia lupa kalau dia nggak punya duit. Songong banget lo. Mau gua kuburin pakai duit lo? Kalau ngomong jangan sekata-kata lu, Uk. Mau lu gua jadiin patok kuburan. Udah, Uk, jangan diladenin. Aki-aki mah emang suka marah-marah kalau nggak punya duit. Terus lu mau ngapain ke rumah doer? Gua mau bayar utang gua sama doer. Emang punya duit lu? Paling juga abis nyolong kambing orang lu. Gua kan abis gajian, Mang. Gua kan udah kerja. Emang lu pengangguran ngarepin gajian? Lu abis gajian, Ing. Pantes muka lu ceria-ceria banget. Ngomong-ngomong, ini mamang lu dari tadi belum ngebul-ngebul, Ing. Sini gua bakar biar ngebul, Mang. Bisa kali, Ing. Sebungkus dua bungkus mah. Dari tadi asam banget ini, belum kena rokok sama belum kena kopi kapal perang. Tapi ada syaratnya, Mang. Apa tuh syaratnya? Lu bilang emang cuma Toing sama Kauk yang paling ganteng di kampung ini. Emang cuma Toing sama Kauk yang paling ganteng di kampung ini. Iya, emang cuma Toing sama Kauk yang paling ganteng di kampung ini. Nah gitu dong. Nih rokok buat lu nih. Ayo lanjut lagi. Gas 12 kilo, Ing. Thank you keponakanku yang paling ganteng. Akhirnya ngebul juga kita, Lai. Buka, Lai, rokoknya. Gua udah asem banget ini, Lai. Buset dah, isinya kosong, Dan. Lah, yang bener lu. Tuh, gak ada isinya. Dikibulin kita sama Toing. Sial dangkalan buat Toing. Rugi dah kita ini. Udah ngata dia ganteng. Kena lagi kita ditipu. Awas lu, pembalasan si Tolai. Camkan itu Toing. Jadi kita kesini mau bayar utang kita, Wer. Soalnya kita habis gajian, Wer. Iya, Wer. Selama ini kan lu yang ngasih ongkos buat kita kerja. Bagus dah. Kalau lu niat mau bayar mah. Gue sih sebagai temen seneng kalau lu udah gajian. Berarti lu bisa jadi pekerja namanya. Kira-kira utang gue sama kau berapa, Wer, totalnya? Kalau gue hitung-hitung mah ada kali 10 juta, Ing. Buset dah, banyak amat, Wer. Ya kan gue ngitungnya sama yang dulu-dulu, Ing. Yang dulu-dulu mah jangan dihitung, Wer. Lupain aja. Buset, utang mah jangan dilupa-lupain, Ing. Ntar lupa beneran. Yang minggu-minggu ini aja hitung, Wer. Lu kan tahu gaji kita kagak banyak. Tadi kita habis bayar utang juga sama Pomarni. Begitu. Kalau minggu-minggu ini mah ada kali sejuta, Ing. Ya udah nih, gue bayar sejuta. Berarti lunas ya utang minggu ini. Ya udah lunas. Nah gitu dong. Kalau punya duit jangan depo mulu. Utang dulu pikirin. Ya namanya juga penjudi kelas teri, Wer. Kagak boleh nget saldo dikit. Bawanya pengen depo aja. Kalau kalah biar udah nyesel. Ngomong-ngomong, lu udah pada makan, Ing? Kebetulan gue belum, Wer. Kagak kepikiran makan gue. Soalnya kepikiran utang lu aja gue, Wer. Tumben mikirin utang lu. Biasanya cuek banget lu sama utang. Gue juga belum makan, Wer. Emang masak kapannya lu? Tadi sih baru jemur padi gue liat, Ing. Belum digiling, belum dimasak. Masih panjang dah prosesnya. Buset ya, keburu mati kelaparan kita nungguin. Udah ntar kita makan di luar aja. Kuak, kak. Kali lu mau nungguin, Ing? Iya, Wer. Ngomong-ngomong kan utang kita udah lunas nih. Iya, terus? Dikarenakan kemarin gajian kita cuma setengah. Lalu? Jadi kita mau minjem duit lagi, Wer, sejuta buat ongkos sebulan. Buset, maksud lu gimana, Ing? Maksud gua, duit gajian kita kan udah habis buat bayar utang, Wer. Jadi kita mau minjem duit lu lagi sejuta. Besok gajian kita ganti lagi, Wer. Lah, belum 5 menit lu ganti duit gua, udah mau minjem lagi aja. Jadi pengen bingung gua. Ya namanya juga perputaran duit, Wer. Intinya kan kita udah ganti duit lo, Wer, tadi. Iya bener itu, Ing. Yang penting kita udah bertanggung jawab buat ganti duit lo. Lah, tapi kan emang lu tega, Wer? Ya temen lu nggak punya ongkos buat kerja. Iya, Wer. Emang lu mau temen lu ini terjerumus ke lubang slot lagi? Tapi, Ing, udah kagak pakai tapi-tapian. Udah sini, caranya gue minjem lagi, Wer. Besok gue ganti gajian. Ayo kita makan. Gue udah lapar banget ini. Come on, brother. Buset dah, belum 5 menit megang duit udah diambil alih lagi. Ada ya yang begitu? Ini mah bukan gali lubang tutup lubang, tapi lubang gua mulu digali. Apes, apes.